Так, Маймаҕа детсадын сэбиэдиссэйин Попова Валентина Петровнаны. Маймаҕа маҕаһыынын сэбиэдиссэйин Набутова Таина Ивановнаны. Так, Быйан бааһынай хаһаайыстыба салайааччытын Прокопьев Илья Ильичи. Муосабаатынан производственнай кооператив бухгалтерын Барашкова Альбина Гаврильевнаны. Так, Хатырыктаах ветучасток ветбырааһын доктор Инна Николаевнаны. Так, Максим Амосов аатынан производственный кооператив механизаторын Антонов Евгений Егоровы. Так, Максим Амосов аатынан производственный кооператив главный бухгалтерын Аммосова Вера Николаевнаны. Нэһилиэк художнигын Түрүүдүн Никита Михайловиһы. Таабитини тэҥэ юбилейдаах дьоннор бааллар нэһилиэккэ. Ол курдук Винокурова Марта Николаевна Эйигин үйэ аҥардаах үбүлүөйгүнэн 30 сыл кырачаан оҕолору иитэн-үөрэтэн кэлбит кирбиигинэн Хатырык нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕону иитэр, уһуйар, такайар мындыр өйдөөх буолаҥҥын оҕо өй-санаа, эт-хаан өттүнэн иитиллиилээх, үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһар, дьоҕурдаах, сиэрдээх үтүө майгылаах улаатарыгар туох баар билигин сыраҕын ууран үлэлээн кэллиҥ. Эн 30 сыл устата педагогическай сүрүн хайысхаҕа туһаайан оҕо иититигэр бэйэҥ талааҥҥын, дьоҕургун үтүө суобастаахтык биэрбиккин үрдүктүк сыаналыыбыт уонна муҥура суох махтанабыт. Ийэ быһыытынан икки уолгун хараҕын харатын курдук харыстаан үөрэтэн, иитэн үрдүк үөрэхтээтиҥ, олох киэҥ суолугар атахтарыгар туруортаатыҥ. Элбэх дьоҥҥо холобур буолар төрөппүт быһыытынан сыаналыыбыт. Убаастабылаах Марта Николаевна, эйиэхэ уонна эн дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох олоҕу кытаанах доруобуйаны ис сүрэхтэн баҕарабыт. Ону кытта бэйэбит кыахпытынан бу кэмбиэр баар. Так, Марта Николаевна. Эҕэрдэ сурук. Убаастабыллаах Елизавета Васильевна Сивцева. Хатырык нэһилиэн олохтоох дьаһалтата эйигин герой ийэни, доруобуйа харыстабылын үлүө тыыл ветеранын бастыҥ общественницаны 60 сааспыт туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Эн уон оҕону төрөтөн, иитэн улаатыннаран, барыларын бу Максим Аммосов аатынан орто оскуолаҕа үөрэттэрэн үлэһит, үөрэхтээх дьон оҥортоотуҥ. Ону таһынан түөрт сиэниҥ эмиэ бу оскуоланы бүтэрдилэр уонна билигин да сиэннэриҥ үөрэнэ сылдьаллар. Эһиги оҕолоргут көрсүө сэмэй майгыларынан, бастыҥ үөрэнээччи быһыытынан оскуолаҕа холобур буолан, эһиги ийэ быһыытынан атын төрөппүттэргэ холобур буоларгыт гын куруук махтана көрөбүт. Оҕолоруҥ бары үөрэхтэнэн ыал буолан төрөөбүт улуустарыгар, республикаларыгар үлэлии сылдьалларыгар эн элбэх сыраан барбытын үрдүктүк сыаналыыбыт. Убаастабыннаах Елизавета Васильевна, тус бэйэҥ 35 сыл устата Хатырык нэһилиэгэр дьон доруобуйатын туһугар эҥкилэ суох үтүө суобастаахтык үлэлээн бар дьону махталын ыллыҥ. Уһун сыралаах үлэҥ, элбэх оҕону иитии правительствонан үрдүк сыаналанан Герой орденын элбэх правительственнай грамоталарын бэлиэтэммитэ. Күндү Елизавета Васильевна, эйиэхэ уонна эн дьиэ кэргэҥҥэр өссө да оҕолоргут, сиэннэргит тустарыгар уһун дьоллоох олоҕу, үтүө доруобуйаны баҕарабыт. Уонна эмиэ бу бэйэбит кыахпытынан кэмбиэрдиибит. табаарыстар туохтарын грамоталарын миэстэлэригэр булларыахпыт, онно хаарбаҕалааман. Чаагын манан түмүгэр мин эһигини нэһилиэк аатыттан өссө төгүл бу юбилейбитинэн эҕэрдэлиэм этэ. Аҕа көлүөнэ дьону уонна билигин да үөрэнэ сылдьар уонна өссө төгүл нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан эһиэхэ иннигитигэр бу биһиги педколлективпыт өссө даҕаны Максим Кирович Аммосов аатын үрдүктүк тутан эһиги үөрэнэр, эһиги халҕаан ыыппыт үгэстэргитин өссө да олоххо киллэрэ туруохтара диэн бигэ эрэллээхпин биллэрэр уонна эһиэхэ доруобуйаны, дьолу-һолгуну баҕарабын. Өссө төгүл тыл барар республика үөрэҕин министерствотын иитиигэ уонна анал үөрэхтээһиҥҥэ управлениетын начальнигар Надежда Семеновна Сивцеваҕа. Үөрэх министрин мааҕын ааҕан аһарбыт бирикээспэр эбии дьаһалларын бу мустан олорор бары выпускниктарга, педагогическай коллективка үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Мааҥы эппит массыынаҕа ити көмөбүтүн таһынан 2000 сылга сайыҥҥы үлэннэн оҕуруоттарынан, подсобнай хаһаайыстыбаларынан дуогабардарын толорон итии аһылыгы оскуолаҕа уонна детсадка хааччыйыыга сөптөөх кылааты киллэрдэхтэринэ, үөрэх министерствотыттан Хатырык орто оскуолата тыраахтар ылыахтаах. Иккиһинэн, бу Хатырык орто оскуолатын чулуу учууталлара Кытайга Пекин куоракка 14 күннээх путевканнан наҕараадаланаллар. Ершова Айталина Алексеевна, Ядрихинская Дария Григорьевна, Попова Людмила Николаевна. Уонна тутууга 2000 сылга көрүллүбүт инвестиционнай бюджеттан Хаха үөрэҕин министрэ Хатырык орто оскуолатыгар сууда көрөрүн туһунан иһитиннэрэр. Баһыыбалары. Наҕараадаламмыт үлэһиттэрбитин өссө төгүл сыралаах үлэҕэ сыаналаммытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү ыалдьыттарбытыгар биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар, биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үлэстибиккитигэр махтанабыт уонна бэйэбит өйдөбүнньүк бэлэхтэрбитин туттарабыт. Бүгүн биһиэхэ ураты ыалдьыттар анаан-минээн кэллилэр. Билигин кинилэри сыанаҕа ыҥырарбын көҥүллээх. Хатырык нэһилиэгэр 1927 сыллаахха улахан дьону үөрэхтээһини тэрийбит Саха ревком дьахталларыттан биирдэстэрэ, 1925 сыллаахха Саха сирин дьахталларын аан бастакы сийиэһин делегата, биһиги биир дойдулаахпыт Мария Федоровна Охлопкова кыыһа Мария Кузьминична Гаврилова, географическай наука доктора, Саха Республикатын наукаларын академиятын академига, Россия естественнэй наукаларын академиятын академига, Саха АССР наукатын үтүөлээх деятеля, Россия наукаларын үтүөлээх деятеля, Нуучча географическай обществотын бочуоттаах чилиэнэ, Россия гидрометеосулууспатын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын наукаларын академиятын кылаабынай секретара, СССР географическай обществотын полярнай чинчийээччи Литке аатынан кыһыл көмүс медалынан наҕараадаламмыта. Академик Аан дойдутааҕы академия Хотугу форумун академига, Нью-Йорк куорат наукаларын академиятын академига уонна кини кэргэнэ Босиков Василий Афанасьевич, Үрдүк, Үрдүкү музыка школатын директора, Саха Республикатын, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственнай премия лауреата. Сыанаҕа ыҥырабыт Людмила Сафроновна Заморщикованы, Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын бастакы кыһыл көмүс медалистката, филологическай наука кандидата, Саха государственнай университетын омук тылын факультетын декана, доцент. Мария Федоровна Охлопкова уола. Федор Игнатьевич Охлопков Хатырык оскуолатын бастакы учууталларыттан биирдэстэрэ буолар. Билигин тылы этэргэ көрдөһөбүн Мария Кузьминична Гавриловаттан, биллиилээх учуонайтан, академиктан. Үтүө күнүнэн Хатырык олохтоохторо. Мин алыс үөрэбин бу улахан үчүгэй бырааһынньыкка ыҥырбыктыгар. Уонна мин маамам Мария Федоровна Охлопкова диэн хаһан эрэ өрдөөтө аҕын сыл анараа өттүгэр манна үлэлээбитигэр үчүгэйдик өйдүүргүтүгэр улахан баһыыба. Мин мамам Мария Федоровна дигна фамилията Харитонова диэн. Кини буоллаҕына ити Атамай диэн сиргэ төрөөбүтэ. Ол Атамай урут Намҥа киирэр этэ, билигин буоллаҕына Горнай улууска киирэр. Урут ол Атамай сиригэр Улуу Сыһыы диэн сиргэ киэҥ халыҥ аймах Харитоновтар олорбуттара. Ол время элбэх этилэр, онноор бэйэлэрэ хотугу Харитоновтарбыт уонна соҕурууҥу Харитоновтарбыт диэн ааттанар этилэр. Ол хотугу Харитоновтартан Например, манна бу Намҥа өр үлэлээбитэ Марфа Николаевна Харитонова ити суруйааччы Таллан Бүрэ кэргэнэ этэ. Аны биһиги буолаана Соҕурууҥу Харитоновтар диэн этибит. Ол Харитоновтартан самай улуу киһилэрэ о мамам аҕата, мин эһэм Федор Иванович Харитонов диэн этэ. Кини бэйэтэ үөрэҕэ суох этэ, но үөрэҕи өйдүүр этэ уонна элбэх оҕолоох буолан оҕолорун үөрэттэрэр алыс баҕарар этэ. Онон бастаан ол Атамай сиригэр таҥара дьиэтин туттарбыта убайын Данилы кытта. Онтон куоракка киирэн архиерейтэн көрдөһөн оскуола астарбыта, церковно-приходская школа диэн. Онтон дьоннору дэлби агитациялаабыта, потому что урут сахалар соччо оҕолорун школа биэрбэт этилэр, потому что саныылар этэ оҕом үөрэхтээх буоллаҕына ньуча армиятыгар ылыахтара диэн. Кыргыттары буоллаҕына олох да үөрэппэт этилэр, кыыска тугун эмиэ үөрэҕэй диэн оннук санаа баар этэ. Дьэ онон агитацияланан куораттан учуутал аҕалан школа тэрийбитэ. Онон туох бар оҕолорун кыра да буоллар все-таки үөрэх биэрдэрбитэ. Ол иһэр мин мамам самый кыра кыыстара этэ. Значит, школа килэртэрэн начальный да буоллар син үөрэхтэммитэ. Аны буоллаҕына 21 сааһыгар манна бу Хатырыкка кэргэн биэрбиттэрэ. Игнатий Игнатьевич Охлопков диэн Обдообо киһитэ бар этэ эбит манна. Дьэ манна Хатырыкка олорон оҕоломмута. Ол оҕото Федя Охлопков диэн ити билигин эттилэр. Эмиэ маҥнайгы учуутал этэ. Манна Хатырык оскуолатыгар только ыаддьан эрдэ өлбүтэ. Аны мамам кэргэнэ Игнатий Игнатьевич эмиэ эдэр сааһыгар өлбүтэ. Онон мамам Обдоба хаалан революция буолбутугар саҥа олоххо, саҥа олоҕу киллэрэргэ охсуһан манна активист буолан райком членэ уонна гражданскай сэрии активный участник этэ. Онтон самай санаабыта бу үөрээ суох дьоннору, улахан дьоннору үөрэтиэххэ наада саатар. ааҕарга, суруйарга, кыратык ахсааны ааҕарга диэн бэйэтин дьиэтигэр ликбез диэн оскуоланы аспыта. Ол дьиэтэ билиҥҥэ дылы турар. И дьоннор кэпсииллэр, что ол дьиэ билиҥҥэ дылы Мааса оскуолата диэн аатырар үһү. Ол оскуола бастакы кини тэрийбитэ 1921 сылга этэ. Ол кылааһыгар буоллаҕына уоннуу 15-ти улахан дьоннор үөрэммиттэрэ үһү. Между прочим, бу эһи юбилейгыт 70 сыл. Саха сиригэр элбэх оскуола бар, сүүстэн тахсыбыт юбилейдаах. Эһи буолланы хойутаабыккыт тоҕо? Потому что эһиэхэ таҥара дьиэтэ суох этэ революция иннинэ. Потому что былыргы оскуолалар именно таҥара дьиэтин таһыгар үөскүүр этилэр. Холобура, ол Атамай оскуолата как раз ол улуу сыһыыттан аахтахтарына иллэрээ сыл 100 сыла туолбута. Аны Маҕараска ылбыттара. Билигин улуу сыһыа ким да олорбот почти так. Онно урукку ол халын аймах Харитоновтартан билигин ким да хаалбата. Онноор Харитонов диэн фамилиялаах билигин биир эрэ киһи бар. Ол Марианна Лукинична Харитонова диэн. Лука Никифорович Харитонов диэн ити маҥнайгы сахалартан доктор филологических наук, саха тылын специалиһа, эмиэ ол церковно-приходской школа бастан үөрэнэн онтон тахсыбыта ол кыыһа. Или холобура Бүтэйдээх диэн сир Мэҕэ Хаҥаласка. Ол онно Бүтэйдээххэ оскуола бар, ол мин аҕам дойдута, билигин оскуола, ол мин аҕам аата имени Кузьмы Осиповича Гаврилова диэн. Ол уже хас да сылланара түөр эмиэ 100 сылын атаарбыта. Потому что ол онно улахан билиҥҥэ дылы турар улахан таҥара дьиэтэ бар. Онон ити таҥара итэҕэлин биһи арыт мөҕөбүт, арыт кусаан диибит. В то же время, вот, допустим, саха норуотугар революция иннинэ туох да наһаа улахан оруоллаах эбит. Первым делом ити үөрэҕи тарҕатыыга. Но мамам туһунан кэпсээтэххэ, значит, бу манна олорбута, үлэлээбитэ. Онтон буоллаҕына активист женского движения буолбута. Онон 1925 сылга кинини делегатынан Якутскайга первый всеякутский съезд трудящихся женщин диэҥҥэ делегатынан ыыппыттара. Онтон иккис кэргэнэ буоллаҕына ол мин аҕам Кузьма Осипович Гаврилов диэн. Кини буоллаҕына бастакы суруйааччы, просветитель диэн киһи уонна самое главное ити холбоһу төрүттээбит киһи. 1933 сыл сыллаахха биһи соҕуруу барбыппыт. Аҕам буоллаҕына Союз золотону Союз пушнина диэн улахан тэрилтэлэргэ экономиһынан Москва үлэлээбитэ. Онтон 38 сылга кинини НКВД-лар хаайбыттара. Билигин биллэр Амосов уонна Барахов дьыалатынан барбыт диэн 20 сыл буолааны биһи туу да билбэт этибит. Кини туһунан үллэрэ сыл мин Москваҕа баран архив НКВД Губчика КГБ диэн сиргэ дьыалатын булан аахпытым. Сип-синньигэс дьыала икки эрэ допростаах этэ. Онно буоллаҕына кинини 5 марта хаайбыттара, 15 сентября буоллаҕына суут буолбута, суда буоллаҕына 15 эрэ минута, онно к высшей мере наказания привести в исполнение в тот же день уураахтаах. И кинини кытта биир партия 111 киһи ытыллыбыт эбит. Ол Москва ол аҕам аҕабын хаайбыттарын кэннэ Москваттан биһитини дьиэтиттэн тахсын барын диэбиттэрэ. Ну, ханьахпыты, онон манна Якутскайга төннүбүппүт. Ну, 20 сыл так мамам медсестрэлээбитэ, надомник артельга үлэлээбитэ, алыс кыһалҕаҕа олорбуппут. Самое главное, диэбит уоппут суох этэ. Ону барытын мамам ньуччала эттэххэ выдержала. Онтон аҕабын буолланы биэһис биэһин сэттис сылга реабилитация полная диэн буолбута. Ол онно эрэ маамабар дьиэ биэрбиттэрэ. Мин буоллаана соҕуруу үөрэнэ сылдьар этим. Маамам буоллаана, значит, үөрэхтэн мин соҕуруу баран 9 сыл үөрэммитим манна кэлбэккэ. Онтон кэлэн кэлбиппэр миин кытта олорбута и 1981 сылга өлбүтэ. Кэнники сылларга буолан бу намнар киниэхэ улахан внимание уурбуттара. Ол бу советская власть бырааһынньыгар, республика бырааһынньыгар эҥин намҥа ыҥырар этилэр. Биирдэ биһи кэлэ сылдьыбыппыт. Вот онно буоллаҕына медаль за доблестный труд диэн бэрдэрбиттэрэ. Ону персональный пенсияны биэрээри кымытар, ону успейдаабатахтара. Онон маамам тыынаар намнарга алыс эмиэ махтанар этэ. Син мин делобын өйдүүллэр эбит диэн, потому что урут ол барыта босхо үлэлэнэр этэ на общественных началах. Биир да хаччыны ол школатыгар даҕаны, атын да үлэтигэр ылбат этэ. Онон ол өйдүүл кинини өйдүүргүтэр алыс-алыс махтанар этэ. Ну, бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ, значит, бастаан ол школа Москваҕа киирбитим, онно үөрэммитим. Онтон манна төннөбүтэр, значит, в конце концов, школу номер 2 бүтэрбитим. Педсовет буоллаҕына миэхэ кыһыл көмүс медали бэрдэрбит, биэрэргэ диэн ураах таһаарбыта. Ону буоллаҕына дочь врага народа диэн үөһэ тэрилтэлэр бэрдэрбэтэхтэрэ. И только 42 сылынан ол медальбын миэхэ биэрбиттэрэ 1969 сыллаахха. Школаны буоллаҕына 47 сылга бүтэрбитим, ол сэрии времятин кэннэ еще ыарахан время этэ. Он ол положением неопределенное этэ, урут ол бу кусан биографиялаах дьоннору онно манна институтка иҥин ылаттарбат этилэр. Но все-таки соҕуруу баран Московский университетка географическай факультетка киирбитим. Оны специальноһы буолана климатология, метеорология диэн ылбытым. Но почему климатология? Потому что бу биһи Саха сирбит климата алыс интереснэй, ол ону үөрэтээри. Но Московский университет с отличием бүтэрбитим. Аны бэһис курска сырыттахпына первая научная работа диэн 106 оҕоттон мин соҕотоҕун эрэ самый первый научный үлэни суруйбутум. Онон миин аспирантура Ленинградка ыытан Главная геофизическая обсерватория имени Воейкова диэн тэрилтэ онно аспиранынан аспиранын сылдьан үлэни суруйбутум радиационный климат Арктики диэн. Ол үлэбин буолан Ленинградка ньуччалы таһаарбыттара, онтон арай биирдэ бандеролькада Америкаттан, оказывается, ол мин книгабын буоллааны бүтүннү английский тылган американецтар переводтаан таһаарбыттар эбит. Онтон манна кэлэн институт мерзлотоведения үлэлээбитим, эмиэ хаста книгалары суруйбутум. Ну, в общем, уже аҕабын буоллааны реабилитировали, ол кэнниттэн уже только барыта бэйэбиттэн эрэ тутулуктаах этэ. Онон билигин ити истибиккит курдук Түөт академия академигын үрдүкү премиялаахпын үлэбэр, вот, заслуженный деятель науки и так далее. Аны самый последний ситиһим буоллаҕына былырын Америкаттан центр биобиографический центр диэн бар. Онтон буолан сурук кэлбит, что эн үлэлэргин көрөн эниин бу улахан ученый сылдьар эбит диэн санаатыбыт. Онон редколлегия эниин очередной справочника английскайга эттэххэ Who is who in the world, нууччалыы эттэххэ Кто есть кто в мире, сахалыы эттэххэ Ким аан дойдуга ким кимий диэн справочникка эн ааккын эн биографическай даанайын киллэрэбит диэн. Онон эһиэхэ алыс махтанабын бу мамабын да өйдүүт, миигин да эмиэ өйдүүт быһыылаах время от времени. Онон Онон чэ үчүгэйдик үөрэнин, самое главное, так оҕолор бары үчүгэйдик үөрэннилэр, үчүгэйдик үлэлээн, дьоллоох буолун, здоровай буоллун, аныгыс көссүүгэ дылы баһыыба. Ну, бу күҥҥэ буоллаҕына бу кыратык маленькие такие сувенирные подарки биэрэбин. Во-первых, бу мамам портрета. Значит, манна суруллубут Мария Федоровна Харитонова Охлопкова Гаврилова 1893-1981. Активный участник гражданской войны и становления советской власти в Намском улусе, первый организатор и учитель ликвидации безграмотности ликбеза в селе Хартырык в 20-е годы. Аны бу мамам туспунан материал хомуйдум. Бүгүн түүнү быһа үлэлээн, ол бу фотографиялары иҥин маннык кыра буклет курдук баар библиотекатыгар, библиотекатыгар да музейгытыгар да туһаныаххытын сөп диэбин. Ну, уонна баар география уруогар туһалаах буолуо диэн бэйэм, бэйэм географпын. Онон бу книгаларбын биэрэбин, баар книгаларым. Бу «Современный климат и вечная мерзлота на континентах» диэн книга. 1905 сыллаха бу книга Золотую медаль имени Литке Географического общества СССР диэн ылбыта. Аны былырын буоллаана маннык учебный пособие диэн суруйбутум. Климаты холодных регионов Земли диэн. Бу аан дойдуга тымныы климаттаах дойдулар элбэхтэр биһире буолбатах. Вот, онон география уруогар эмиэ бар туһаныахха сөп. Но манна эттэххэ, бу книганы эмиэ улахан премия билигин түһэрдилэр. Ну, иллэрэ сыл декабка юбилейный датам буолла. Ол онно маннык книганы таһаарбыттара. Гаврилова Мария Кузьминична диэн. Маны кыратык эмиэ биографические данные, мамам туһунан эмиэ кыратык суруйбутум. Уонна туох баар үлэм спиһага бу манна баар. Дьэ баһыыба. Эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһөбүт ытыктабыллаах ыалдьыппытыттан Саха Республикатын Российскай Федерация культураларын үтүөлээх үлэһититтэн Василий Афанасьевич Босиковтан. Хатырык оскуолатын сэттион сааһын бырааһынньыктыыр үөрүүлээх бырааһынньыгар бырааһынньыгын мин Саха Республикатын музыка үрдүкү оскуолатын учууталларын уонна үөрэнээччилэрин ааттарыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Саха Республикатын музыкаҕа үрдүкү оскуолата үлэлээбитэ сэттэ сыл буолла. Билигин 125 саамай республика талааннаах оҕолорун бэрт элбэх оҕону көрөн, уон ордугуна 314 тыһыынча оҕону көрөн, онтон ылан үөрэтэ сылдьабыт. Музыка үрдүкү оскуолата бу сэттэ устатыгар бука барыта 170-ча дипломант уонна лауреат аатын ылбыт үөрэнээччилэннэ. Бу үрдээх улахан бөдөҥ конкурстарга кыттаннар лауреат уонна дипломант буоллулар. Сорохтор этэллэр, 125 оҕо үөрэнэр буолан баран хайтах 170-тан тахха дипломаннааххыный, лауреаттааххыный диэн. Ити сорох үөрэнээччилэрбит биэстии төгүл лауреат буоллулар. Холобур, Мэҥэ-Хаҥаластан сылдьар оҕо Тарас Сергучев диэн туох да сүрдээх талааннаах кларнетка үөрэнэр оҕо биэс төгүл лауреат. Ирина Догуева диэн оҕо эмиэ түөрт төгүл лауреат. Онон дьэ биһиги оскуолабыт, биһиги президеммит анаан-минаан туран астарбыт оскуолата бэйэтин улаханнык оправдайдаата диибит. Бастаан аһыллыытыгар особенно демократтар критикалыы сылдьыбыттара. Вот, бу оскуоланы тоҕо астыгыт диэн, вернее, коммунистар бу улахан ороскуоттаах оскуола диэн, ону биһиги оҕолорбут бэйэлэрэ оправдайдаатылар дии саныыбыт. Музыка үрдүкү оскуолатын саамай кэлиҥҥи, буквально бу кулун тутар кулун тутар ыйдаах ситиилэрин тустарынан эттэхпинэ маннык. Биһиги оскуолабыт уонча хонуктаата Санкт-Петербург куоракка пианистар куонкурустарыгар үс оҕону ыыппыта. Олор үһүөн лауреат буолан кэллилэр. Инньэ Сыктыкбар куоракка үс барбыттара. Онно бэрт улахан куонкурус буолбута. 36 регионтан кыттыбыттар. Барыта хас да үс оҕо кыттыбытыгар биэс устуука гран-при учредить гыммыттар. Онтон үһүн үс гран-прини Саха сирин делегацията ылан кэлбитэ. Онтон иккитэ музыка үрдүкү оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Саксофон диэн инструмеҥҥа оонньуур оҕо Алеша Петров диэн оҕо гран-при ылбыт. Ону бэҕэһээ арааһа телевизорынан көрбүккүт буолуо. Москваттан Вести диэн программа сүрдээх үчүгэйдик, сүрдээх уһун баҕайытык ол оҕо интервьютун көрдөрбүттэрэ. Онон биһиги үөрэнээччибитин билигин бүтүн Москва, Россия бука барыта көрөн, бэһэ эмиэ ытыстарын таһынан тураллар. Инээргэ сибилигин Киев куоракка биэс оҕобут баран куонкуруска кытта сылдьаллар. Волгоград куоракка алта оҕо баран куонкуруска кытта сылдьаллар. Олортон эмиэ хаһан даҕаны биһи лауреатскай дипломнаах кэлиэхтэрэ диэн күүтэбит. Инээргэ чэстибиккит була эмиэ бу дьылга киирэн баран Москваҕа диэн «Новые имена» диэн улахан пуонда куонкурсугар кыттан түөрт оҕобут лауреат буолан кэлбиттэрэ. Ол түөрт оҕо лауреат буолуута Москва кэнниттэн иккис миэстэ. Даже Санкт-Петербургтан үс эрэ киһи дипломант уонна лауреат буолтаран, биһиги онон иккис миэстэни ыллыбыт диэн кэлбиппит. Онон мин эһигини бука барытын биһи талааннаах үөрэнээччилэрбит ааттарыттан бүгүн 70 сааскытын туолуутунан итиитик истиҥниэҕэ эҕэрдэлээн туран, бу музыка үрдүкү оскуолата анаан-минаан Японияҕа таһаарбыт альбомун аҕаллым. Маны биир штуканы директоргытыгар туттарабын уонна иннэ биир коробка түөрт дьон кинигэни аҕаллым. Ону эһиги бэйэҕит бастыҥ үөрэнээччилэргитигэр уонна музыкаҕа музыкант буолуохтарын баҕалаахтарга туттараргытыгар көрдөһөбүн. Иннэ иннэ даҕатын эттэхпинэ, биһиги школабытыгар тоҕо эрэ Намтан сүрдээх мөлтөхтүк киирэ сатыыллар. Бастаан 200 оҕону ылбыппыт, төннөн таххыбыттара, уурайан хаалбыттара. Онон мин эһигиттэн көрдөһөбүн, туох да наһаа активнайдык кыттаҥҥыт биһиги оскуолабытыгар киллэрэн. Үөрэттэрэргитигэр биһиги холобур талааннаах оҕо буолла ону биллибит даҕаны эһигиттэн улах оҕоҕутун былдьасыһан туран ылабыт. Онон мин Хатырыктан тиэннэр үөрүннэхтэрэ дии саныыбын. Биһиги оскуолабытыгар өссө төгүл эһигини бука бартын ииттитии истиҥҥэ эҕэрдэлиибин уонна инники ситиһиилэри баҕарабын. Эҕэрдэ тылы биэрэбит. Биһиги выпускницабытыгар оскуолабыт маҥнайгы кыһыл көмүс медалисткатыгар доцент Людмила Сафроновна Заморщиковаҕа. Күндү Хатырык орто оскуолатын үлэһиттэрэ, учууталлара, үөрэнээччилэрэ, выпускниктара, бүгүҥҥү үөрүүлээх мероприятие кыттыылаахтара уонна ыалдьыттар. Эһигини барыгытын мин бүгүн выпускниктары быһыытынан буолбакка, Саха государственный университет салалтатын аатыттан улаханнык ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Мин бу оскуоланы ити инники көстүбүт монтажка дэлби долгуйдум история кэлэрбит эбиккит 79 сыллаахха бастакы медалистка быһыытынан бүтэрбитим. Уонна бүтэрэн бараммын университекка киирэн икки сыл үөрэнээт даҕаны аҕа уон сэттэ уон аҕа уон биир сыллаахха Санкт-Петербурга бараммын университекка бүтэрэн баран үргүлдьү хаалан кандидатскай степени көмүскээн кэлэн 93 сыллаахха университекка кэлбитим. Онтон да 94 сылтан бу күн бүгүнүгэр диэри сэттис сылбын уже омук тылын факультетыгар деканнаан олоробун. Бу олорбут кэммэр мин сүрдээх элбэх омук дойдуларын көрдүм, наһаа элбэх араас университеттары, Европа, Азия университеттарын көрдүм. Уонна бу мин маннык возможноһы ылбытым арааһа Хатырык сириттэн ылбыт кынаппар буолуо диэммин сүрдээхтик долгуйан тураммын учууталларбар, учууталларым коллегаларыгар, дьоммор, сэргэбэр улаханнык махтанабын. Университет ректора Анатолий Николаевич Алексеев дьаһалтатынан бүгүн мин бу эҕэрдэ суругу туттарыахпын баҕарабын. Сэмэй интеллектуальнай продукция диэн биһиги учуонайдарбыт таһаарбыт кинигэлэрин оскуолаҕа уонна оскуола көрдөһүүтүн быһыытынан быйылгы үөрэх дьылыгар үс целевой миэстэни бэйэҕит хайдах баҕараргытынан үллэстиҥ диэн бүгүн туттар диэн Анатолий Николаевич миэхэ задание биэрбитэ. Ону барытын этэн тураммын директорга Мария Семеновнаҕа бу бэлэхпин туттарабын. Олус миэстэ педагогическай специальностарга диэн тоҕо эттэххэ билигин билиҥҥи үйэҕэ саамай-саамай киһи наадыйара үөрэҕирии специальностара. Онтон биир миэстэни мин бэйэм бэйэм тус бэйэлээх факультетым аатанныахпын баҕарабын. Ол французскай уонна английскай тыл учууталлара учуутала биир миэстэни биэрэбин, онтон икки миэстэтин бэйэҕит ханнык специалистарга баҕараргытын оскуола дьаһалтата бэйэтэ дьаһайан ылыаҕа диэн эрэнэбин. Өссө төгүл махтанабын, эҕэрдэлиибин, дьолу-соргуну, чэгиэн-чэбдик буолуҥ, инники да өттүгэр ситиһиилэри ыла туруҥ. Күндү ыалдьыттарбыт, өссө төгүл биһиги эһиэхэ махтанабыт, бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр кэлэн, кыттыыны ылан эҕэрдэлээбиккитигэр уонна бэлэхтэргит иһин. Сценаҕа ыҥырабыт Нам улууһун ветераннарын советын председателя, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, улуус ытык киһитэ Матрена Васильевна Петрованы, улуус оскуолаларын директордарын уонна нэһилиэк тэрилтэлэрин салайааччыларын. Бастабыллаах үбүлүөйнэй мероприятие кыттыылаахтара Максим Кирович Соммосов сырдык аатын сүгэр Хатырык орто оскуолатын педагогическай коллектива, Хатырык нэһилиэгин ытык-мааны кырдьаҕастара, олохтоохторо, Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, эһигини Нам улууһун экономиката уонна культурата сайдыытыгар сэмэй кылааттарын киллэрбит улуус ветераннарын советын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлииллэрин тириэрдэрбин көҥүллээн. Биһи көлүөнэ иитиллибит, үөрэммит, мэлдьи күндүтүк саныыр кэрэ оскуолабыт. Бу үбүлүөйэ икки түгэнигэр түбэстэ үйэ. Бастатан туран, үйэ алтыһыытыгар саҥа үйэ соруктарын толорууга бу Хатырык орто оскуолатын педагогическай коллектива үлэлэһэн кэлбитин улуус аҕа көлүөнэ дьонноро астынан туран бэлиэтиллэр. Иккиһинэн биһи бары улахан мероприятиеҕа Улуу Кыайыы 55 сылын бэлиэтиир кэммитигэр бу биһи оскуолабыт үбүлүөйэ ыытылларынан биһиэхэҕэ ордук дириҥ ис хоһоонноох. Дьэ итинэн сибээстээн улуус ветераннарын совета бу Хатырык орто оскуолата бу үбүлүөйдээх сылыгар ыыппыт үлэтин сыаналаан, улуус ветераннарын совета почетнай грамотанан оскуола коллективин наҕараадалаабытын туттарарбын көҥүллээн. Награждается коллектив Хатырыкской средней школы, директор Игнатьева Мария Семеновна за хорошую постановку учебно-воспитательной работы в коллективе в связи с 70-летием школы. Туттарарбын көҥүллээн. Дьони итини кытта биһиги бу Улуу Кыайыы биэһэн биэс сылыгар сылыгар буолуор дылы историябытын бүтүннүүтүн көрдөрөр Память Республика Память редакцията таһаарбыт кинигэтин уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмнэригэр суруллубут ырыалар компактнай дискаларын туттарарбын көҥүллээн. Улуус бэтэрээннэрин Совета Советын президиума наҕараадалыыр. Спиридонова Александра Семеновнаны, педагогическай үлэ ветеранын, уһун уонна үчүгэй үлэтин иһин норуот үөрэҕиритин систиэмэтигэр Хатырык оскуолатын 70 сыллаах үбүлүөйүнэн сибээстээн Почетнай грамотаны уонна бу Самсонов ырыаларын Спасибо вам, фронтовики! Туттарарбын көҥүллээ. Почетная грамотанан наградаланар Иванов Семен Никифорович. Почетнай грамотанан наҕараадаланар Сивцев Иван Иванович, педагогическай үлэ ветерана. Почетнай грамотанан наҕараадаланар педагогическай үлэ ветерана, тыыл ветерана Портнягин Илья Иванович. Бу үтүө түгэнинэн туһанан улуус администрациятын сорох управлениелара бу үөрүүлээх үбүлүөйгэ кыайан кыттыбаттарынан сибээстээн, кинилэр көрдөһүүлэринэн, кинилэр сорудахтарынан почетнай грамоталары туттарарбын көҥүллээн. Почетнай грамотанан улуустааҕы культура управлениета наҕараадалыыр Татаринов Афанасий Иннокентьевиһы. Наҕараадаланар Кожурова Надежда Михайловна. Наҕараадаланар Винокурова Иванна Михайловна. Маны таһынан спорт, физкультура отдела наҕараадалыыр Бурнашов Семен Гаврильевиһы. Спорт, туризм отдела наҕараадалыыр Собакин Василий Егоровиһы. Наҕараадаланар Сунхалыров Николай Анатольевич. Убаастабыллаах Күндү ыалдьыттар, убаастабыллаах Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо! Биһиги тапталлаах оскуолабыт бу 70 сыллаах үбүлүөйгүнэн үбүлүөйгэр киирбит дьикти дириҥ этиилэри олоххо киллэриигэ улахан ситиһиилэри улуус ытык-мааны кырдьаҕастара тириэрдэллэрин уонна бөҕө доруобуйаны дьоллоох олоҕу баҕаралларын тириэрдэрбин көҥүллээн. Эҕэрдэ тыл барар Нам иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын директорыгар Айталина Прокопьевна Поповаҕа. Максим Кирович Амосов аатынан Хатырык орто оскуолатын педагогическай коллективын үөрэнээччилэри, бары төрөппүттэри, Урут бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, Хатырык нэһилиэгин общественноһын, бары выпускниктары ис сүрэхтэн долгуйан туран бүгүҥҥү өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Нам бастакы нүөмэрдээх политехническай республика биир кырдьаҕас педагогическай коллективын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүҥҥү этиллибит үтүө-мааны тылларга барыларыгар холбоһон туран эһиэхэ инники Тин өссө үрдүк таһаарыылаах үлэни уонна бу хотугу улууспут хотугу өттүгэр үөрэх кыһатыгар өссө даҕаны сырдык сулус буолан үүнэр көлүөнэ ыччаты үөрэтэ, иитэ, үрдүктэн үрдүккэ сирдии, саҥа үйэҕэ достойнай гражданнары иитэ турдун диэн алгыс тылларын тиэрдэрбин көҥүллээн уонна бу оскуолаҕа араас сылларга үлэлээбит учууталлар ааттарыттан Эмиэ үтүө баҕа санаалаах открытканы бу приветственнай аадырыһы уонна сэмэй бэлэҕи оскуола дириэктэригэр туттарарбын көҥүллээн. Эҕэрдэ тыл барар Модут орто оскуолатын директорыгар Гуляев Владимир Ивановичка. Так, убаастабыллаах Хатырык орто оскуолатын, Максим Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын бары үлэһиттэрин, төрөппүттэрин, үөрэнээччилэрин уонна выпускниктарын. Модут орто оскуолатын коллективын аатыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Уонна бу билигин бириэмэ кылгаһынан эҕэрдэлиэн баҕалаах киһи наһаа элбэх. Онон бу Модут орто оскуолатын эҕэрдэ суругун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Модут орто оскуолатын коллектива Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын үлэһиттэрин, бары ыалдьыттарын, үөрэнээччилэрин уонна выпускниктарын оскуолалара 70 сыла туоларынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиир. Бу үөрүүлээх күҥҥүтүгэр эһиэхэ барыгытыгар үрдүк таһаарыылаах үлэни, эйэлээх халлааны, инникитин өссө даҕаны Хатырык оскуолатын аата сылтан сыл үүнэ-сайда турарыгар, чаҕылхай Максимнары өссө даҕаны үөрэтэн-иитэн таһаарарыгар, олоххутугар дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабыт. Модут орто оскуолатын коллектива муус устар сэттис күнэ 2000 сыл. Биһиги бэйэбит ууспут оҥорбут сэмэй бэлэҕин туттарабытын көҥүллээн. Эҕэрдэ тыл барар Түбэ орто оскуолатын директорыгар Гаврильев Владимир Дмитриевичка. Түбэ нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан уонна орто оскуола коллективын аатыттан бу бүгүн үөрүүлээх юбилейга мустубут Хатырык балы олохтоохторун оскуола юбилейынан выпускниктары, учууталлары, үөрэнээччилэри ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһиги Түбэ нэһилиэгиттэн манна кэлэн үөрэнэн дьон-норуот туһалаах дьоно буолан иитиллэн таххыбыт элбэх көлүөнэ үөрэнээччилэр бааллар. Уонна биһиги билигин киэн туттабыт бу Хатырык биһиги улахан оскуолабыт биһиэхэ сырдык ыҥырар сулус курдук наар өрүү угуйа турдун диэн. Уонна мин дьаһалтам уонна коллективым аатыттан бэйэбит кыра сэмэй бэлэхпитин Лиидэр оскуолаҕа иитиллэр кырсалар бэлэхтиибитин көрдүлэр. Эҕэрдэ тыл барар Хатырык нэһилиэгин тэрилтэлэрин салайааччыларыгар. Күндү школа коллектива, күндү выпускниктар, күндү ыалдьыттар, Бүгүн бу сааскы кэрэ күн, кэрэ бырааһынньыккытынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бараҕытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну. Уонна Мария Семеновна туһулаан туран этиэхпин баҕарабын, Мария Семеновна үлэтин олус диэн биһириибит. Бүгүҥҥү наҕараадатынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна балыыһа коллективин аатыттан лично бэйэтигэр сэмэй сувенирбытын туттарарбытын көҥүллээн. Эҕэрдэлиибит 73 сыллааҕы выпустар. Биһиги 73 сыллаахха 37 оҕо буоламмыт бүтэрбиппит. Бу диэн кластерынан, онно биһиэхэ классоводтарынан үлэлээбиттэрэ Уваров Ровер Васильевич уонна буллаана Иван Михайлович Кривогорницын. Биһиги бу оскуоланы бүтэрэн бараммыт элбэх специальностаах оҕолор үөрэнэннэр билигин үлэһит буола сылдьаллар. Ол курдук медиктар, педагогтар, тимир суол инженердара, киномеханиктар, булгаактардар уонна игин предпринимателлэр элбэхтэр. Ол курдук биһиэхэ кэрэҕэ үчүгэйгэ угуйбут учууталларбытынан буолаллар. Биһиги бастакы кылааска үөрэппит Никита Михайлович Дьяконов, Лазарь Александрович Дьяконов, Семен Никифорович Иванов, Светлана Ивановна Черепанова кини аан бастаан манна практикаҕа кэлэн эп-эдэр кыыс математика уруогун үөрэппитэ. Петр Кириллович Черепанов уонна да атыттар элбэхтэр. Биһиги бу оскуолаҕа анааммыт бэйэбит выпустар ааттарыттан сэмэй подарокпытын туттарыахпытын баҕарабыт. Школа юбилей, школа музейыгар анааммыт уонна бэйэбит альбоммутун туттарыахпытын баҕарабыт. Матрена Николаевна. Уонна бастакы кылааска үөрэппит учууталбытыгар Никита Михайлович Дьяконовка бэйэбит өйдөбүнньүк сэмэй подарокпытын туттарыахпытын баҕарабыт. Онус кылааһы классоводунан үлэлээбит Роберт Васильевич Уваровка. Өйдөбүнньүк сэмэй подарокпытын туттарыахпытын баҕарабыт. Баһаалыста. Барыгытын юбилейдаах бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн туран, биһиги выпустар ааттарыттан музыкальнай эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕарабыт эһиэхэ доруобуйаҕытыгар, үлэҕитигэр ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны. Эдэр сааһы санатан, оҕо сааспытын санаан, сылайбыты аһарыаҕын. Оргуй хаман иһэн санаатын, оҕо сылдьар кэмнэрбин, көстүбэт таптал күүстээҕин, оҕо сылдьар кэмнэрбин. Оҕо сааһын ойоҕо кэрэтинэ, миигиттэн куоттуу, Үөһэ былыт буолан, тыалы кытта көттүм. Оҕо саас, оҕо саас, эргийбэт оҕо саас. Ахтабын билигин, саныыбын эйигин. Үтүгэн күннэрбин сохтаммын ыллыыбын. Оҕо саас, оҕо саас, эргийбэт оҕо саас. Сасайы биһиги күөх хайаҕа хара күккэ тахсарбын. Кимин эрэ кистиир, кимин эрэ кэпсэтэрин. Оҕо саҥын ойор кэрэтинэн ииттэнэн буолтун. Үөһэ былыт буолан тылы кытта көттүм. Оҕо саас, оҕо саас, эргийбэт оҕо саас. Ахтабын билигин саныыбын эйигин. Үтүгэн күннэрбин сохтаммын ыллыыбын. Оҕо саас, оҕо саас, эргийбэт оҕо саас. Бука барбытыгар үтүөнү, дьолну соргуну баҕарабыт. Байыбаларым. Убаастабыллаах Хатырыкпыт нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктабыллаах ыалдьыттар, өр сылларга ахта-саныы сылдьар учууталларбыт, эһигитини бу 1975 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан оскуолабыт 70 сылыгар сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Баҕарабыт өссө өр сылларга куруутун үүнэ-сайда тураргар, эдэр ыччаты өссө киэҥ олох аартыгар угуйа тураргар диэн алҕаан тураммыт кыракый да буоллар сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн. Школа директорга. Так, инник наһаа долгуйабыт. Уонна истиҥ иһирэх тылбытын, махтал сурукпутун ааҕан иһитиннэрэрбитигэр көҥүллэн. Убаастабыллаах учуутал убайбыт Роберт Васильевич, сүрбэ биири сүүөктэнээри турар улуу түгэммитигэр тоҕоостоох кэм тосхойбутунан, үтүө күн үүммүтүнэн, ахтан санаан ааһар үөрэммит оскуолабыт Хатырык орто оскуолатын 70 сааһын бэлиэтиир ытык-мааны дьоллоох дьоро киэһэтинэн 1975 сыллаахха бүтэрбит онус Б кылаас оҕолорун ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Биһиги тохсус кылааска араас-араас нэһилиэктэн кэлэн орой мэник уолаттар, сэрбэйбит кыргыттар эн илииҥ иһигэр киирэммит салайар бас-көс, көмүскэһэр дурда-хахха буолар киһилээх кэриэтэ сананан, биир иллээх дьиэ кэргэн кэриэтэ олорон, үөрэнэн, куорсун анньынан көтөн, хас биирдиибит тус-туспа дьылҕалаах олоххо суолбутун булунан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Хатырык орто оскуолатыгар үөрэммит сылларбытыгар ордук биһиэхэ чугастык, үөрэх тас өртүнээҕи бириэмэҕэ спорка, уус-уран айымньы көрүүтүгэр көхтөөхтүк кыттан наар миэстэлэһэрбит үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыта. Бэйэ-бэйэбит сыһыаммытыгар кыыс-уол диэн арахсыбакка, бэйэ-бэйэбитин куруук харыстаһан көмүскэһэр буоларбыт. Кырыһыбай кыргыттардаах, көрүдьүөһү өйдүүр күндү күлүүк уолаттардаах этибит. Онон ааспыт оскуолатааҕы сылларбытын санаан туран эйиэхэ учууталбытыгар Роберт Васильевичка улахан дьон буолан тураммыт сааскы сайаҕас санаалаах оҕолуу эйэҕэс, бырааттыы истиҥ, балыстыы сэмэй эҕэрдэбитин ыытабыт. Чиргил доруобуйаны өссө да үтүмэн сылларга уһун үйэни чугас дьоҥноргор сэргэҕэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Хатырык орто оскуолатын 1975 сыллаахха бүтэрбит онус Б кылаас оҕолоро. Туттарабытын көҥүллэ. Так, өссө маннык суругу салгыы ааҕарбытын көҥүллээн. Атын сурук. Аҕабыт кэриэтэ ытыктыы маанылыы саныыр киһибит Никита Михайлович. Эйигин бу үтүө күнүнэн өйдөбүллээх дьоһуннаах дьоро киэһэннэн биһиги үөрэммит оскуолабыт 70 сааһын бэлиэтиир умнуллубат түгэнинэн долгуйан туран улахан да дьон буолларбыт оҕолуу эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги 1973-75 сылларга Хатырык орто оскуолатын интернатыгар улуус араас-араас муннуктарыттан Модут, Көбөкөн, Арбын, Фрунзе, Түбэ, Хатырык нэһилиэгин оҕолоро иллээх биир дьиэ кэргэн буолан икки сыл устата кэккэлэһэ сытан утуйан, кэчигирэһэн олорон аһаан, оонньоон көрүлээн, кыыс уол диэн арахсыбакка бэйэ-бэйэбитин харыстаһан көмүскэһэн, уол кыыс сыһыаныгар бэйэ-бэйэни таптыһыы, таптыы көрөөһүн, ырыа-үҥкүү буолар киэһэтин долгуйа күүтээн, үтүө өйдөбүллэрэ хаалбыттарын тэҥэ, эн Никита Михайлович биһиэхэ киэҥ-холку майгын-сигилиҥ, наҕыл туттуун-хаптыын аҕалыы истиҥ сыһыанын билиҥҥэ дылы биһиги дууһабытыгар сылааһынан угуттуур. Интернакка олорбут сылларбыт биһиэхэ бэйэбитин дьаһанан олоруу көҥүлүн, босхотун, оҕо араас санаатын түмсүүтүн, оонньуу-күлүү көрүдьүөһүн, араас үлэҕэ, күрэхтэһиилэргэ ыкса сомоҕолоһуутун биллэрбитэ. Онон бу күн өссө төгүл ааспыт оскуолатааҕы интернакка олорбут сылларбытын ахтан-санаан, анааран көрөр тураммыт эйиэхэ Никита Михайлович уопсай аҕабыт кэриэтэ киһиэхэ сүгүрүйэн туран өссө да үтүмэн сылларга дьоллоох соргулаах олоҕу баҕарабыт. Эйиэхэ наммыт алгыс баһа сыаланнын, этэр тыл кэрэһэлэннин. 1973-75 сыллаахха Хатырык орто оскуолатын интернатыгар олорбут онус Б кылаас оҕолорун ааттарыттан. Сыанаҕа ыҥырабыт 76 аҕыс сылларга оскуоланы бүтэрбит выпускниктарбытын. Үөрэммит, үөрэппит оскуолам, үтүөкэн үгэскин салҕааҥҥын, үүннэртэн, көөччөхтөөн таһаарбыт үтүөлээх үлэһит дьоҥҥуттан үйэлэр тухары эҕэрдэ! Бэйэбит кыракый сэмэй бэлэхпитин оскуола дириэктэригэр Мария Семеновнаҕа туттарарбытын көҥүллээ. Уонна бэйэбит үөрэппит учууталларбытыгар эмиэ кыракый сэмэй бэлэхтэрбитин туттарыахпытын баҕарабыт. Матрена Семеновна Пахомова. Иван Иванович Сивцевка. Кылааспыт салайааччытыгар Петр Кириллович Чатапановка. Никита Михайлович Дьяконовка. Хадырык нэһилиэгин олохтоохторо, күндү учууталларбыт, бүгүн үүммүт өрөгөйдөөх Хатырык оскуолатын Омуһа баатынан Хатырык оскуолатын 70 сааһын тулар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 1977 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан илиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уоннаттан этиэхпин баҕарабын, мин бэйэм манна бу бөөлөккө төрөөбүт киһибин детсадтан онус кылааһы манна манна бүтэрэн барбытым, саакка дьыбытым, онус кылааһы бүтэрэн барбытым. Так, оны этиэхпин баҕарабын, бу ордук кэлин бу оскуоланы бүтэрэн баран, үрдүк үөрэҕи даҕаны бүтэрэн баран, бу Хатырык оскуолатыттан выпускнигабын диэн куруук өйдүүбүн. Бэйэм буоллаҕына аспирантураны бүтэрэн научнай степеннээхпин, элбэх куораттары кэрийбитим. Оны этиэхпин баҕарабын бу улуу нуучча омук тылын үөрэтиигэ бу Хатырык оскуолатын учууталлара бэлиэтээн чорботон этиэхпин баҕарабын Иван Иванович Сиипсэп, Тамара Ивановна Рехлясова, вот, уонна Матрена Николаевна Попова. Вот. Этиэм этэ уонна араас атын омук оҕолорун кытта кэпсэтиигэ мин бэйэм уһулуччу оннук улахан нуучча тылын нуучча тылыгар үчүгэйдик үөрэммитим диэн этиэхпин баҕарбаппын гынан баран бу бары тэҥ билиилээх этибит ол гынан баран олох уһулуччу үчүгэйдик хаҥарар эбиппит биһиги сахалар уонна бу Хатырык оскуолатын выпускниктара онон сибээстээн бу биһиги туохтар туох выпуск биһи кэккэбититтэн бу Хатырык оскуолатыгар нуучча тылын предметин эмиэ бэйэтин учууталларын туйахтарын хатаран үлэлии сылдьар Мария Васильевна ой Маркова. Оны улаана бу Хатырык оскуолатын выпускниктара дальше даҕаны бу улуу омук тылын үчүгэйдик үөрэттиннэр диэммит бу кабинет сайдарын туһугар бу ын суммалаах хачыгырас кумаҕан туттарабыт. Ону таһынан бу оскуолабытыгар бу өрөгөйдөөх юбилей муус устарга барар турарынан сибээстээн бу биһи эҥсиэли хочобут кэрэ көстүүтүн муус устарнааҕы кэрэ көстүүтүн көрдөрөр хартыынаны туттарарбытын көҥүллээн. Спасибо. Убаастабыллаах Ытыктабыллаах учууталлар, үөрэппит учууталларбыт, Хатырык олохтоохторо, үөрэнээччилэр уонна ыалдьыттар. Эһигини бу үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн долгуйан туран, 76 сыллаах ахсыс кылааһы бүтэрбит уонна 78 сыллаах 33 оҕо ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги барҕа махталбытын сиртэн халлааҥҥа диэри махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Биһигини үрдүк үөрэххэ угуйбут, биһиги үчүгэй дьон буолан тахсарбытыгар олох биэрбит учууталларбытын аатталыахпытын ааттатылыахпытын баҕарабыт. Дарья Николаевна Идрахинскаяны, Шапошникова Ольга Иннокентьевнаны, Дьяконов Лазарь Александровиһы уонна да атыттары биһиги сиртэн халлааҥҥа диэри олох долгуйан туран махтанабыт. Уонна биһиги Попова Матрена Николаевнаҕа кини эмиэ биһигини үөрэппитэ уонна музей тэрийбитинэн биһиги сүрдээҕин үөрэбит. Уонна киниэхэ бэйэбит оҥорбут альбоммутун бэлэхтиибит уонна бэйэтигэр лично улуус ытык киһи буолбутунан ис сүрэхтэн долгуйан туран сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллэн. Эҕэрдэ суругу уонна оскуола сайдыытыгар диэн бэйэбит акылааппытын кыра хаччыны биэрэрбитин көҥүллээн оскуола директорыгар Мария Семеновнаҕа. Дальше кылаас салайааччылары биһиэхэ онус ааҕа кылаас салайааччынан үлэлээбитэ Аммосова Татьяна Игнатьевна, онус быга үлэлээбитэ Максимова Дарья Николаевна. Манна олорор буолуохтаахтар. Биһи эмиэ кыракый сэмэй бэлэхпитин махтанан туран биэрэрбитин көҥүллэн. Дарья Николаевна, пожалуйста. Дарья Николаевна биһи көрбөтөхпүт, оскуола кэнниттэн вообще көрө Биһиги ол курдук наһаа үчүгэйдик саныыбыт бэйэбит интернаппытын. Биһиги интернаттанан интернакка элбэх событиелар буолбуттара. Ол курдук холобура интернакка сылдьаммыт бастакы уохтаах таптал диэни эдэр саас олоҕун онно билбиппит. Онтон сылтаан онус кылаас кэнниттэн элбэх биһигиттэн дьиэ кэргэн буолбуттара, эйэлээх дьиэ кэргэн буолбуттара. Ол курдук биһиги сүҥкэн махталбытын аҕалыы сыһыаны биэрбит Никита Михайлович Дьяконовка олох наһаа улаханнык махтанабыт. Кини биһиэхэ даже үҥкүүлүү сырыттахпытына, обычно интернакка үҥкүүлээччибит, оччолорго буолла уоту умулларар бириэмэ курдук кэлбитэ. Ону уоту умуллардахпына Никита Михайлович кэлэ-кэлэ наар мөҕөн тахсар этэ. Онтон тахсаатын кытары мөҕөн, онтон уоту таһаарар, биһиги олох туох да буолбатаҕын курдук турабыт. Онтон тахсыбытын кэннэ эмиэ мулларан кэбиһэбит. Эмиэ үҥкүүлээбитинэн киирэн барабыт. Ол курдук үчүгэй баайытык, иллээх баайытык сылдьыбыппыт. Онон былаана Никита Михайловичка эмиэ сэмэй бэлэхпин туттарабытын көҥүллэн. Уонна кини кэргэнигэр Екатерина Петровнаны эмиэ махтанабыт. Билигин кинилэр хуох буоллахтарын баһаалыста оҕолоро кэлэн ыларгытыгар баҕарабыт. Венера Никитична. Өссө махталбытын биһи биллэрэбит биһиги баспытааталбытыгар Николаева Елизавета Иннокентьевнаҕа кини биһигини ииппит-такайбыт бастакы киһинэн кини буолар. Онон биһи эмиэ киниэхэ сүрдээҕин махтанан тураммыт, долгуйан тураммыт эмиэ бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Суох буоллаҕына эмиэ аймахтара кэлэҥҥит ыларгытыгар баҕарабыт. Туохтар эбиттэр да? Сидорова Анна Максимовна диэн биһи сүрдээх үчүгэй минньигэстик биһитин аһатар повардаах этибит. Биһи кинини эмиэ олох наһаа ис сүрэхпитинэн долгуйан туран ахтабыт, кини аһын саныыбыт. Онон биһи кинини эмиэ махтанан туран киниэхэ эмиэ сэмэй бэлэхпин туттарыахпытын баҕарабыт уонна кини суох буоллаҕына баһаалыста оҕолоро кэлэн ыларгытыгар баҕарар. Сидорова Анна Максимовнаны сценаҕа Оҕолоро баһаалыста кэлэн ылыҥ эрэ. Өссө төгүл баарыахпыт этэ оскуола сырдыкка оҕолору ыччаты үөрэтэ турарыгар. 76 сыллаах ахсыс кылааһы уонна 78 сыллаах онус А, онус Б кылааһы ааттарыттан биһиги истиҥ махтал тыллары этэн тураммыт Светлана Ивановна Черепановаҕа сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Өйдүү-саныы ахта сылдьабыт. Куруутун. Убаастабыллаах Хатырык олохтоохторо, ыалдьыттар уонна үөрэппит учууталларбыт. Эһигини барыгын бу үөрэппит оскуолабыт 70 сыла юбилейын үөрүүлээхтик эҕэрдэлиибит. Бастатан туран үөрэппит учууталларбытын Анна Кырсановны, Светлана Ивановны, Петр Кирилловиһы, Татьяна Игнатьевны итиитик истинник 79 сыллаах выпустартан ааттартан истиҥ эҕэрдэлиибит. Уонна бу 79 сыллаах выпускник ааттартан кыра сэмэй бэлэхпитин туттар оскуола музейыгар туттарыахпытын баҕарабыт. Мин билигин Бу ырыаны аныахпыт этэ бу кылааһым аатыттан. Маҥнайгы учууталбытыгар Матрена Алексеевнаҕа уонна буоллаҕына кылааспыт салайааччытыгар Анна Кирсановнаҕа, Роберт Васильевичка. Уонна ол саҕана биһиги үөрэнэрбит үөрэнэрбит саҕана директордаабыт Петр Кириллович. Эһиэхэ мин ырыа бэлэхтиим. Эх, мин ырыа билэхтиим, Нуһараҥ иттыран сарсырда, Кумуспун сахалыы титиим, Сүүс араас куолаһы чугдардан, Хомуспун сахалыы титиим, Сүүс араас куолаһы чугдардан. Эһиэхэ мин ырыа бэлэхтиим, Маҥнайгы күммүтүн эргитэн, Уласпыт сыллартан мичээрдиим, Күн уһуур ыллыгын сэгэтэн. Уласпыт сыллартан мичээрдиим, Күн уһуур ыллыгын сэгэтэн. Эһиэхэ мин ырыа бэлэхтиим, Дьолугун кубалыы сырдатан, Инники кэмҥитин сигэтиим, Сибэкки ыһыаҕар суулатан. Эһиэхэ мин ырыа бэлэхтиим. Баһыаларыҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, өссө да үлэлии үлэлээҥ, дьону үөрдэ туруҥ. Мин билигин Травиата диэн операттан ыллыахпын. Так, ити кыратык сэргэхситэ түһэбин. Эҕэрдэ сурук. Үгүс элбэх көлүөнэ ыччаты билиигэ-үөрүүгэ угуйбут, үөрэх үрдүк чыпчаалаган ырыаларын күндү учууталларбыт истинник саныыр тапталлаах оскуолабыт 70 саһан туолбут кэрэ-бэлиэ юбилейдаах күнүнэн ититиҥ истинник эҕэрдэлиибит! Бурные аплодисменты, переходящие в овацию. Оскуолабытын бүтэрбиппит быйыл номнуо 20 сылын туолла. Истиҥ иһирэх тылларынан ахтыахпытын баҕарабыт аан маҥнай А уонна Б уонна В уонна Г буукубаттан саҕалаан ааҕарга, суруйарга, суоттуурга үөрэппит маҥнайгы учууталларбытын Александра Кирилловна Нектигаеваны, кылаас салайааччыларбытын Тамара Ивановна Рехлясованы, Варвара Федотовна Лугинованы, Екатерина Кирсановна Романованы, Ольга Иннокентьевна Шапошникова. Точка. Бурные аплодисменты. Умнубаппыт биһиги учууталларбыт сыралаах дьаныардаах, тулуурдаах үлэлэрин истиҥ амарах сыһыаннарын двоеточие математикаҕа Анна Еремеевна Иванованы, химияҕа Дарья Григорьевна Едрихинскаяны, биологияҕа Анна Кирсановна Романованы, саха тылыгар уонна литератураҕа биһи таптыыр учууталбытын Семен Никифорович Иваневы, уруһуйга черчениеҕа Прокопья Семеновна Прокопий Никонович Яковлевтары, физкультураҕа биһи таптыыр учууталбытын Владислав Гаврилович Щедреевы, физикаҕа Афанасий Афанасьевич Абутабы, французскай тылыгар Альбина Егоровна Мырсанованы. Сүһүөхтээн туран сүгүрүйэн эһиэхэ өссө даҕаны кэнэҕэс кэлэр кэнчээри ыччаты биһиги оскуолабыт учууталлара үрдүккэ, кэрэҕэ, билии дириҥ муудараһыган угуйа-уһуйа турдуннар диэн алгыы ахта хаалабыт. 1979, 1980 сыл үөрэх дьылын выпускниктара. Бурные аплодисменты. Уонна оскуола директора баһаалыстан бу биһи выпуск аатыттан оскуола материальнай көмөтүгэр.